Ng ano, maybe. Nang? Maybe. Saan? Ah. Overlooking Sangga-Sangga, Tawi-Tawi at Bonggao Peak, Tawi-Tawi. Nice view. Nice adventure. Best job. Great exercise. Only in the Philippines. Doon lang siyang ano, yung Malaysia. Hindi makita, no? Oo, di ba? Diyan yung Malaysia. High tide siguro karon, no? Hmm? High tide ngayon sa Malaysia. Hindi kita. Hindi, makita yun ng ano, yung... MSU. Tawi-Tawi. Sangga-Sangga. MSU, Sangga-Sangga, Tawi-Tawi. Airport. Yan, ano yun? Ano yung island yan? Yan? Oh, yan island. Malaki. Sangga-Sangga din yan? Oo, tama niya. Yan? Oo. Sangga-Sangga. May ibang ano yun. Barangay. Barangay. Yun ang sangga-sangga, barangay. Yung airport, Sangga-Sangga. Oo, oo.